whakamole a te whakaloloa ko ilo pe o maunoloa ho mo mea. Ka tupe mua he ko inga ko ilo ko e aho eni e whakamāwai mo e tahine ko siu. Ai au ko whakawhei ko e siu ke lava mai ki moani ke whaiha o taolunga whakaosi he ko e osi pēnia ho o taolunga. O ko uheni whako lawe o ki kei heni o whae tangata a siu. Pau kei toi lahi pē wale ti ai whai whekau. Whe mau pē ke whoke whai whekau ko maha o singa e wale ti. Ko ilo toko lahi e whaamiri kare kare heni we whaamiri lo a manu. Mo e taha ko toa pe he whareni siu, ka taki si lava mai, si tali pe maukole, ka taki pe tahine i lai sane, whaka talu he ho si tali ane nai ke si whakahoko whakameite. Whakamole mole pe sane, ko e whaka osi ene whakahoha a siu, ka taki atatui. Lava mai siu ka whakahoko e ta whasta alunga ke atatui. Pete ke whakahoko ha foi hula lalo tonga, pa koe haa peha ki foi whakameite, e koe aho whakaosi eni ho whakameite. E koe ilo koe aho hoko te usioka koe i he halahihi fo. Pa ke mana tu i mautolu he halahihi fo e maua ahi atu, na si i ngalo ho whakawhae a te koe. Koe foi fast koe ni o wha taolunga mau pea siu he polkalama e sia si. This is how we worship. Ai o ko whaamu pe ke whakahoko e siu, whakaosi mo ki mau tolu, ki tau tolu he ahoni. Ia whai whekau, teu mai wale ti ke whai whakapare e tahine ko siu. Ka toa e toinga stalifati ko ilo kei toe pe homo wale ti. Ka toa e CCC ko ilo merefine kei toe pe wale ti. Whe mau ke sioeli, whai whekau sioeli lava mai. Whe mau ke tau whoki ko osi ko toa maha o pito e wale ti. O e toi whakamamafa e whoki ki api. Malo. E ko māku i loko kalani, e wa ano i ako inua, e hiki mai ko au pū, e mālama i a ko make maka honua nei, e like me ia i mālama i a makalani la. E haawe mai a māko i ke ia la, i aina māko no nei ia la. Kala mai ho i a māko i ka māko lawe hala ana, me māko i kala nei ka poe i lawe hala i ka māko. Mai ho kulu o ia māko i ka ho o wale ia mai. E ho opa kere mōna e ia māko i ka ino. No ka mea, no ki au puni, a me ka mami. A me ka ho onani a maulo ako. Amen. This is how we worship. This is how we give praise. This is how we honor the one who's above all names. This is how we show love to the one who is called love. This is how we worship. This is how we worship. The one